Arua kiroto kiao kijarene ciaku ugwe kwa neurosurgeon ugwe kwa engineer kuma na Arua bwatonya nkubu kiroto kiu ivalid na bugacoka na ndibukirie family cienu. And I know foundation kama sinani foundation through our senator ikabu ithomithia mwanka arabu kenda anondi nwende mwega aita skuru na thome boya nikenda kiroto kiragererete kia daktari kiumba gukinyanira na Ngai amutharime na amutongerie. Matumeni yako kimusui na bwithi boya nikenda komba kwiria antu bonde bara baibirwe mantu ya na seneti wetu Kathuri Murungi na kienda musui a serious nikienda komba kuthoma boya na nikienda komba turangirindi mbea form 4 nchambere aja twerwere aliega karaja wakiri na nuntu arenda kwa engineer Murungu amutongerie kenda atwika that engineer no ungi kenda atwika no neurosurgeon uwa kwenda joke nkatho nyingi sana kiri senator wetu wa Meru Kathuri Murungi na family yawe mamu wetu Janet Kumegebe North Betan Class Chabari. Kagitenyo kaunawe Martin Mugambi uria ni mwana uria urathithirie class kia binana na kuigwatira max 320 na gwitwa cukuru ya Nthaka ya Miathene ni mwana ujuri ni kuithikira guku nene nyuma yawe kuremwa gutonya secondary. Mwana uju uria nande witonyithitie kiri ibaruga bia ontuko ni kuma kwa utoro aritaririria na kuinyirwa muno ni mathugani gukara akiuragwa ni kiatireta cukuru aremi gutonya cukuru ni untu wagi bwa mbecha ni kwithirwa aturaga na ujuwe nyuma ya ngina kwithirwa kiumbuthurwa ni ithe na ujuwe atina umbani bwa kumutethia. Marion Karugi na Rugonoru. Martin Mwambio Ntore na irere wandine kenja etigania westi mwana uyuri mathwanio nonto ntuko tia unkuma form 1 ni mokulukete na atina werigiro buru kumania nokia buraburu merete nja yao na rabadi yako oywe nyuma ya inamwe na anabao bangi baile kwingwa kwao nja mukurowe ari okua reti skuru ya Miathene boys lakini ande anja unte na bia weta unoga ndirierete muchie tweretie nya kwa blind elimu scholarship lakini ndachirie uthebio ndronere na kinya ba bicha mbasare tigomba wa apply on tunte na admission nya tereta nya skuru nyeri ko kinya usogera nya kuondi ndrawa nchogera lakini ande nkone nyanda chogera utembi byo nkone ndi anchia nyambecha yuchongo chogera utechio. Matini mwana arerete uchiuriria bika ina njire kuringa mabuti endo mwankathai ndreta ibarwene ndreta ndona mbeca nyantirona nyingi ndi ngeta nkaringa mabuti ebutire mo 2025 nkaringa inya ya thatu yuto ya tukara ntukweu alafu endere tukathura kwebyo tuna bya kuria ngaiga imwe ndi ndrekete mana ya thatu yonthe itwarire inya nkuria tu ume utebwo nkona ndiraura kibarua thai biaurire na nonto bokira korwa nimbi nonto atireta cukuru kiuria kira kiomwikira mathwanio kinyankuruki na ekilikana wana baba ingi bameru batana wabathiria class 8 mbere beta secondary na ukebwa njai butiete Martin kanya kaithira atani na rekete kinya wita kuringa mabuti buru na witi tha nyumba anto bonthe ibajogere skuru no kauni nyangita njira no kampura kwa ingi weta skuru onto bo nyanga igwa bo penufu muno nonto tebu ende ba weta nyante tura nonto nyabo kira nyakorua ndi oni ambia kwa penufu muno mto ambu ulenjera ndi nteta skuru nonto nteta skuru kambia kwa penufu ngaigwa nya ya nyanda yanda ukuma nyumba unngwa kwa ikurirake nonto oninkinyete mwicho nteno baweta onde reo plus monkathai oni pambeterete ake ni anto thakwe baba kono baba wendu boya baura onindiriere muchie nenya muchie nkuria nyo guteno nyabia kuria
Mathea mpara kinyayo yandete nkunyonjae onto botomete kinyato no ina baile baraba primary nabo bakaingirwa bisi. Nyare monya ba my brothers beta skuru baterete baeta bakairira skuru bakeyoro abakurira alafu ende inyana toria kwa mse toengirwe yangu betu batwenga ende batuturia muchia kwa yoyo utebye nyaturi tutemburi tutengambe rewe rombare Martin oni ndireri neo punonto utebonge tomba ya weta nanga tu Murungu tu atutethia ntu bawendi boya bagaya batutethia ntu nyanda wiguria muchi nyote bya kurabye muchi wana nkari ya bya kuria utebyo ke agora tu ntu ntethia ngauguma skuru ngaria skuru ngathoma nontu mpenda tuiga engineer mechanical engineer nda thoma nda engineer ngatethia family yakwa na ntu bonthe nkabatethia na ninge nya koromba Murungu onore nontu ni ntena opurenge. Nkiripotera Wero TV kuma Tiania Mbita wa Mukiri wa Mithika. Akariba murera ward ni athiru gicigo bunge kia Igembe Central ni bakuromba ngavana wa Meru Kawira Mwangaza gutigira dispensary ya kurera iri na mathaga ja kung'ana na njara za kuendeka gukinyaniria utungata kiri akariba itura riu baritaririria ekuruba barito ni bakurukaira kagitaga komo ni untugutirwa ngi rwa kwerwa tukenke sibitari ne unkuruki ni baugite ni kwithairwa na makarika ja maingi ja akari kurumwa ni njoka ni untubwa kwithirwa bariganiri na kiingiro kia nyomo kia Meru National Park na kuri no batu bwa kwithirwa untu bobo bugitegererwa ndene ya sibitari ije Nicola Chapari katutaririe ndawa uri yo kandikirwo kero witi okaure no tena mbeca cia kura beya bakathimwa after kuthimwa bakandikirwa baeta kura ndawa kungi ndawa era tutumba wasie ndene sibitari idiwoma kana ndawa njoka na muntu rimwageta mwana akairikira njirene agigakinya kinya kiutene marokete muntu natere moyo kana kawa njirene bauni akari na toriba murera baraba ikinyete sibitari ni ya Murera dispensary ere kisithone kya nyumo cia kithaka Meru National Park kuona utungata bwa kindawa na kubaitariria mathina kaoera yara yarumirite sibitari ye muno wacia ndawa bare athira ati muntu no ate otorwa arukitwe sibitari nterenge na muno kukimenyekana sibitari ye ni kinyawane antu kumantere mwanya kina malaene kinandoba tukai na nterenge kuma kuraya bare athira kinya ekorobari tone bakulukira mithangiko no ntote matanete kuo turie kurutu muntu agenda kuya kubanga ociari nanga ukouma weta kinya mawa no tene nyambeza cia kumba kinya mawa sibitari uomba weta kubanga ociari nau na twekeri sibitari cia thirikari ni kende itutethia kujifungua kwa wakina mama ibaba ingi sana batete twana barabara ene juu no tuba kwetu aba sibitari ni rietwa yetawa te sibitari rietwa yetawa kariusto wacia ndawa sibitari neze ni kutumite kinya skuru ria kwiciithirwo ikinisia namba ya ritwa no ntwa ciari baba ingi ni bathiatira kethira na boni bakuona utungata rira mbasu irejera yaura mwarimu Agnes Mwambi otareria every day dene skuru itutumaira more than 5,000 kiria na baratu ithira tu na bo sibitari especially tukweru areno kuona ndina anao na babu antende nabo ni thimi bomba kubwitherua utenda wa barona in fact asiari baba inge ibethira bakire akinya kureta na skuru dene area no ntubo kwithirwo te facility ira yombo tethia ana bare raba waswa na kire daktari ororomerete sibitari je Peter Murethi ariwa no ntu sibitari je ithairo erigi swithone kya nyumo cia kithaka asie baba inge barabethero bakirumwa ni njoka ni bakinyaswa kuo no ende otire ndawa yoneka ya kuthiria sumu na mtu no ate otoro. Mkiangalia tuko katika area ya kichaka mahali ambapo wanyama wanahifadhiwa KWS na kuna hii incidences za snake bites kwa wingi sana. Most of the time hakuna hizo dawa na zile tulikuwa tumeomba Meru Generals tuli exhaust na hata tumekuwa tukipiga simu huko wanatuambia bado dawa hazijakuja.
So most of the time hata tumelusi wagonjwa wengi sana wa snake bites. Aekira kirore ontobo wandeni wa gicitho kia nyumo cia kithaka Kitavi Kaloki ne wite kinya mabisa bararungamirite ni bakulukira thina muno kono tungatarera muntu ararumwa ni njoka nonto no mwanka ajukie taliere oswaura mukinyithia sibitari nene. Wakati askari ama staff wafanyikazi wanakuja kushughulikiwa kwa matibabu, wanahangaika si kama awali ilivyokuwa. Napata tunahifadhi wanyama ikiwemo kuna hatari ya nyoka huwa inatokea, na mara mingi hata staff kwa bahati mbaya akiumwa na nyoka, kwanza ni maumivu na askari ama mfanyikazi anaweza poteza maisha, sababu wale nyoka wako hapa wengi ni nyoka wa sumu kali. Naweza sema antivenom hatujakuwa nayo kwa muda mrefu, ambayo imetuadhiri sana, na huwa tunahofia tusipate wafanyikazi wanaumwa na nyoka. Pia madawa mengine pia unapata kama askari anaweza kuja atibiwa hapa lakini akose madawa. Yale matibabu yatakuwa manufaa, lakini bila dawa itakuwa pia nitoe huduma za gari kumpeleka hospitali Maua kama amezidiwa sana Meru. Reni rweromba bakuromba gavana wa Meru Kawira Mwangaza ukulukira ministry ya ugima bwa mwiri. Nkuromba madam governor netio kinene. Au ondoro no ntu komenya no tegera wero TV. Inkuromba otegere ruarebo ya kabisa. Uibwe kiriro kia antu bano ntu ibainyelekite pio. Asikie kilio zetu ili atusaidie hii ikose kuitwa hospitali nyumba, iitwe hospitali yenyewe ikiwa na dawa ndani. Tukuromba hospitali yetu health center nonto distance from here to Kena, distance from here to Kanjo, distance from here to Nyambene nindaya. Mkiripotera Wero TV kuma Murera wadini ya Thiro Roje na Gembe Central, Betawa Marion Karugi wa Kenywa. Na rũrũ nĩ rũgono rũkũthuranĩirie nĩ Marion Karugi na nĩ Nicholas Chabari tũrĩa nkugĩte hau kabere. Arĩmi nĩ borĩtwe gũtigĩra nĩ bakũthimirwa mũthetu jwa munda jwao kenda kũmenya nĩ mbio yongwa ya andwa ĩkarita maciara jamega kũringana na mũthemba jwa mũthetu jojo. Jaza nĩ mataro ja gĩkundi kĩmwe na rietwa Mutual Banana and Planters Group bagĩtarĩrĩria bobo bugatigĩra kuongera maketha na kinya gũtigĩra ntũ batigũkua nĩ mpara. Arĩmi baũrĩtwe kũmenyeria kũthimaga mũthetu ũrorĩmi ndani yao kenda kũmenya mborera bagekĩra kana bira bakaomba kwithirwa bakĩanda mĩndani ĩnu kwarĩra mĩnda mingĩ taomba kwithirwa ĩkĩrutanwa gĩntũ. Baingĩ betũ beciragia gwĩkĩra fertilizer nyingĩ nĩ kũgũketha mũno, no mbati kwĩna gũntũ kũmwe kũthiĩ ũkethĩra twathima mũthetu ũkethĩra mtu aratũmagĩra ona kilo 500 kana 200 cia fertilizer, no mbati ukathii ukethirwa fertilizer iyo ngo no natumagira kilo inyingi ogu werwo tekametumira kairi na etikwendeka mugundani jwaku machini igakurutira na ekwonie thumu iria utikirite ya kwigana igakwira kithiini wa mugunda uo wandite marigo maku ri urenda thumu igana ya gwikira makonani mau maku igacoka ikwirera ni fertilizer iria ubati ni gwikira kũringana na gĩkundi kĩa Mutual kĩra kĩthimaga mũthetu mbarĩ chechogoria kĩri ũgothimi bwa mũthetu bũrĩ gĩtũmi gwarĩra mĩnda mingĩ ĩrĩ na mĩthetu ĩrĩ na ũrũrũ mbarĩ ĩno. Mbuge tukwambĩrĩria kũthimĩra mĩthetu kĩrĩa arĩmi barĩa tũthiĩte kĩrĩmbo mũno mĩthetu mingĩ nĩ ĩrĩa kwĩthĩrwa ĩna acid. Gwĩciria acid ĩyo nĩ tondũ wa bũrĩa fertilizer iria tũtũmagĩra nĩ tondũ tũtĩraga tũkĩmenyaga kerwa nĩ batie gũtũmĩka mĩgũndani kana ĩtibatiĩ gũtũmĩka. Rĩu mĩgũnda ĩrĩa mingĩ sana ĩthagĩrwa ĩna acid. Twĩgwacĩ ndeo ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ na mũrĩmi njorua weria na nginya marigũ ariuga ũthimi bũbũ bwa mũthetu ibu bombire kũmũteithia. Na kuma endeu nĩmbonete ũgarũrũku, nĩmbonete faida nene kĩrĩ ũrĩmi wa marigũ, nĩ tondũ marigũ makwa matakinyagia fiti 2 kuma tũkũthoma kĩthomo kĩu nĩngĩte na marigũ mau kinyona fiti 5 rĩu. Ugu ni kama mateme marari mateme January mali mateme December mali mateme November ni kuonania every month ni tukumba kwendia marigo na au mbele ya mũthetu kuthondekwa kana mbele ya mũthetu kuthimwa twendagia ita rimwe kĩmĩeri 2. Gĩkundi gĩkĩ kĩriuga gũkũrũkĩra ũthimi bwa mũthetu maketha makethĩrwa makĩongereka na yũra kũthirathira ndeni ya nthĩgũrũ ya Kenya. Tũthimeni mĩthetu tũtigeciria mĩthetu yetu nĩ mĩega ũgu tũrĩmaga no tũthimĩra mũthetu warĩma ũkethĩra mũgũnda waku ũkuma majiaro marĩ igũrũ ona nkĩrũkia mbũrĩa ũrĩmaga makauma
mbere eu antu baria barari na marigo ma kuria mithetu itithimitwe after mithetu yathimwa kwina oira ati majiaro ma marigo mao ni methiritwe mari iguru. Kiripotera Werũ TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Maram, mbĩtagwa Martin Mugambi. Seneta wa Tharaka Nithi Mwenda Gataya ni akathĩte itagarĩ rĩa thirikari rungu rwa Dr. William Ruto gũkũrũkĩra ministry ũkaria bwandene gũkabanĩra na maitha na maramari baria batuĩkĩte kĩongo kĩrĩ kaunti kathũmba cia Arethi hariuga kũrĩ na mogarũrũku jamega na jamaingĩ jaria jakũnjĩri kĩrĩ rwangi rũrũ jaria jakombekia jakathiria buru umaramaribu. Except today, pero no tuetigaria kwamba mandatory it's a national disaster as at now. We have lost lives, we have lost livestock, we have had schools closed across the board, Kenya Northern Lift, Samburu, Marsabit, Turkana, na in docket very sensitive. Na ambire president wa no ntuba kwa docket very sensitive. Na umbire kuona mwana wetu Professor Kithure Kindiki akaumana neo. Na hata up to now uachowa effort ya Kithure Kindiki mantu marudete kuma utuika CS for the last 4 months. Utrigo totairete Kenya, he has been to Lamu, he has been to Turkana, he has been to Baringo, he has been to so many other places related to budgetary issues. So statement ya president yegoro ya kuwa kwamba Kindiki na kampu na agu kuna issues chiandwa not necessarily ko kampu basically. Na kuwa kwamba netuitia Kindiki na kumea focus yake kala mathwane ma kana uwezo wake bukaomba thina ino tuchira cha mantu mamaritari na mundu no kore mundu statement ya mundu president na umbira kuzinga support effort ya mheshimiwa Professor Kithure Kindiki CS effort yake I declare joint operation ya military pamoja na police kwenda bomba ku flash out those elements no chambaritari so na effort ile mono ona statement ya president statement ya kuwa kwamba wera yonde Professor Kindiki kuruta ya mantu mamaritari na kumisa support ni tamo kore mundu president munandikirire joint military na police brought the operation especially in Turkana na kwa tukungu kwena thina mbere mono Professor Kindiki kuba tuika CS wagire kumya kinya background era akaraga kinya kwa immigration na alikirie no ndantu baba apply masese na cheni document ni chionde wacho wakija kuntukura Kindiki thiete for the last 4 months utie CS kinya wa interior Kenya no tukenya ya umbirwe kana batuikire kuma bankaisari kuma Matiang'i kuma bale basaitoti gutire CS yoke womba kwaka gutukukunthe akiwata intelligence from the ground yamantu mungo barama ukareka na thaino ndi kinyo kitu kenda Kindiki kana thirikari kenda kurwana budgetary ikarwana budgetary from an informed source no tuna CS atautinda wizi CS wene okora intelligence kuma mashinani na ni nyo wera tokwenda tukutukwenda CS wotinda kari wizi twenda CS ura kuwata tatu chiongo from the ground and that's a very positive move. Nkatho cha mwanya yogwa gwatakanya gaku na kwithira gwatanirite na bautwe kire ntito chetu cheru thaithatu tuchemanie rujurukiri ndene ya mubango jwa kugukia betagwa Maureen Kinya unene twa mathithio Maureen Kome. Good night.